Azul. Takini d taqsiṭ neɣ d tamacahut ara wen-id-awiɣ, i d-wwiɣ di internet. Bɣiɣ ad as-id-teslem, imi ad d-tawi ɣef tjiɛal neɣ ɣef la corruption. Anda ad tfehmem amek i leḥḥun at tjiɛal, at tjiɛal. Voilà. Donc, taqsiṭ-akini n sin imeddukal, ɛacen waḥed n 30 neɣ 40 sna, am iḍudan ufus. Ttakalen akkenni, ɛacen akkenni, lmuhim, qublen tamɛict akkenni. D acu, akken meqqrit, yiwen deg-sen ikcem di tsertit, neɣ i la politique. Imi yekcem i la politique, yeqqel d lmir. Imi yeqqel d lmir, ça va, yerbeḥ, yufa iman-is, u kullec très bien, kullec itteddu akken iwata. Lweqt ideg ameddakel-is nniḍen, mazal-it kan i lmeḥna-nni n zik, d adegger, d adegger n ddunit, akken qqaren. Akken teṣɛeb fell-as mliḥ ddunit, tameṭṭut-is tenna-yas: "Tesɛiḍ ameddakel-ik 40 sna d aḥbib-ik, anda truḥeḍ ad yeddu, anda iruḥ ad tedduḍ, tettemɛawanem, tessuqam, acuɣef ur tettruḥuḍ ara ɣur-s, ad s-tiniḍ ad k-iɛiwen? Ruḥ ɣur-s, imahat ad k-iɛiwen, imahat ad naf iman-nneɣ xir lḥala-yakini ideg nella akka." Yenna-yas: "Wellah ar d ṣṣeḥ." Yenna-yas: "Wellah ar d ruḥeɣ ɣur-s, azekka ad awḍeɣ ɣur-s." Dɣa azekka-nni yewweḍ ɣur-s, yesteqbel-it-id: "Lɛeslama-k ay aḥbib, acḥal aya, tura dayen nekk ttwaṭṭfeɣ, leqdic, lxedma, d lmir, et cetera, et cetera." Winna yenna-yas: "Nekkini aql-ayi di yir lḥala daymen. Justement, rziɣ-d ɣur-k bac ma yella kra ad iyi-tɛiwneḍ. Axaṭer lḥala-w diri-tt, ad k-iniɣ ṣṣeḥ." Dɣa ixẓer-it-id akka, yenna-as: "Ur ẓriɣ ara akkagi." Yenna-as: "Ulac aɣilif." Yenna-as: "Uɣal-d azekka. Uɣal-d azekka, ad k-sferḥeɣ akken yetlaq." Yenna-as: "D'accord." Iruḥ a sidi, azekka-nni yuɣal-d, i tṣebḥit, mɛa ṣṣbeḥ yewweḍ-d. Yufa-t-id, yeskcem-it ar lbiru, qqimen, wwin-asen-id leqhawi. Umbeɛd yenna-yas: "Cuf," yenna-yas umeddakel-nni-ines lmir-nni, yenna-yas: "Ad nemsefham mliḥ." Yenna-yas: "Tura yella yiwen ad d-yessiwel, umbeɛd ad d-iruḥ." Yenna-yas: "Wali-d kan d acu ara xedmeɣ. Keččini ayen yebɣu yili lḥal, ur uḥwaǧeɣ ad d-iffeɣ wawal deg imi-k. Awal ur t-id-ssuffuɣeḍ ara. Ad teṭṭfeḍ imi-k, tessusmeḍ u xlaṣ." Yenna-yas: "Yerbeḥ, y a pas de problème." Dɣa qqimen swan ciṭuḥ lqahwa-nni, hop, iṣuni-d tilifun. Iṣuni-d tilifun. Aniwa wakini? D yiwen l'entrepreneur. L'entrepreneur-nni yessawel: "Axir, azul a monsieur le maire, axir fell-awen." Yenna-yas: "Sawleɣ-ak-in ɣef usenfar-nni tebɣam ad txedmem, ad tebnum." Yenna-yas: "Nniɣ-as ihi ma dɣa dayen ad yi-t-id-tefkeḍ ad t-xedmeɣ d nekkini, il m'intéresse beaucoup, sɛiɣ, heggaɣ-d lmateryal, heggaɣ-d kul ḥaǧa, ilaq d nekki kan ara t-ixedmen." Dɣa lmir yenna-yas: "Wellah, lḥaqiqa, je suis contrarié." Yenna-yas: "Acu telliḍ contrarié?" Yenna-yas: "Tenniḍ déjà ad yi-t-id-tefkeḍ i nekkini." Yenna-yas: "D ṣṣeḥ, nniɣ-ak-t-id, ya meɛna iruḥ-d diɣen ula d yiwen diɣen l'entrepreneur am keččini, yebɣa ad t-yeṭṭef, waqila d netta kan ara t-yawin, ara t-yawin. Dayen, nemsefham bac ad as-t-nefk i netta." Oh, yenna-yas: "Amek akka, ah, ya monsieur le maire?" Yenna-yas: "Ilaq ad txedmeḍ lmeǧhud-ik, ad as-tiniḍ ad iyi-t-yeǧǧ ma yehda-k Rebbi." Yenna-yas: "Acu ak-iniɣ?" Yenna-yas: "Wellah ar atah zdat-i. Tura i d-iruḥ dɣa, atah zdat-i, da k-yeqqim deg ukersi." Yenna-yas: "Ma tebɣiḍ ad t-tawiḍ, ruḥ-d, ruḥ-d, hder yid-s, msefham yid-s. Atan hder yid-s, ma temsefhamem." Yenna-yas: "Nekkini ur d-yettali ara wawal." Yenna-yas: "D'accord, tura tout de suite ad n-ruḥeɣ." Iruḥ, isuffeɣ-d takeṛṛust-is, yewwi-d yid-s ṣṣak n yedrimen, en avant. Iruḥ-d, yewweḍ-d, yekcem, skecmen-t ar lbiru n lmir, yeqqim, axir fell-awen, axir fell-awen. Dɣa yenna-yas atan, msefham yid-s. Yenna-yas xẓer amek ara txedmem, ma k-isaɛed, ad k-t-nefk i keččini. Dɣa yenna-yas, ay aḥbib, i leɛnaya-k, eǧǧ-iyi asenfar-akini, heggaɣ-d ttawilat, heggaɣ-d kullec, d nekk kan i ilaqen ad t-xedmeɣ, keččini ma ahat mazal ur theggaḍ ara. Yenna-yas ilaq ad teǧǧeḍ. Winna yessusem kan. Yettxezzir à gauche à droite, akkagi, yugi ad d-yini awal. Ay, ɛawed-as, i leɛnaya-k, yettḥelli-it, yettuqam-it, lmir-nni yettxezzir kan. Umbeɛd akken iwala tṭewwel ddeɛwa, lmir-nni yenna-yas, rajed, rajed. Yenna-yas s leɛqel. Yenna-yas, d nekk ara wen-tt-ifrun. Ad tt-fruɣ gar-awen. Umbeɛd kul yiwen ad yexẓer amek. Yenna-yas i l'entrepreneur-nni i yebɣan ad yawi le projet, yenna-yas, efk-as 300 melyun, sers-as-id 300 melyun ad tent-yawi, asenfar ad t-tawiḍ d keččini. Ixẓer akka winna, yenna-yas, y a pas de problème, 300 melyun, wwiɣ-d idrimen yid-i, y a pas de problème. Yejbed-d 300 melyun, isers-itent ɣef ṭṭabla. Yenna-yas, ih, xlaṣ. Yenna-yas, ruḥ ad truḥeḍ, asenfar-inek, dayen nemsefham. Iruḥ. Akken iruḥ, lmir-nni idewwer ɣer umeddakel-is, yenna-yas, awi-d tura idrimen-nni ar dakini, yefka-yas-ten, yeḥseb-iten, yebḍa-ten. Yiwet tama 200 melyun, yewwi-tt lmir-nni, iger-itt ar tiroir lbiru-ines, 100 melyun yefka-yas-tent-id i umeddakel-nni-ines. Yenna-yas, ax ad tawiḍ 100 melyun, u mɛa ṣṣbeḥ aql-ak trebḥeḍ 100 melyun. Dɣa yenna-yas, tanemmirt-ik, et cetera. Yewwi 100 melyun u mɛa ṣṣbeḥ, yerregli-yas, iruḥ. D acu kan, imi yewweḍ ar wexxam, tameṭṭut-is tenna-yas, amek? Amek ihi tefriḍ-tt, yella iɛawen-ik-id? Yenna-yas, acu ara m-id-iniɣ, aɛiwen lha yi-d-iɛawen. Ya meɛna mmi-s n leḥram, yewwi 200 melyun, ḥaca 100 melyun i yi-d-yefka. Yenna-yas, tiyaḍ ad yi-d-kecmen 300 melyun, yewwi-yi 200 melyun i yewwi. Ad tettejɛal. Tanemmirt-nwen, ar tufat.